Sampai jumpa mahasiswa diploma ataupun sarjana dimanapun Anda berada. Perkenalkan, nama saya Miranti Kartika Komaria, tutor Anda pada mata kuliah Tata Kelola Teknologi Informasi. Anda dapat memanggil saya dengan panggilan Miranti. Pada mata kuliah Tata Kelola Teknologi Informasi ini, kita bersama-sama akan mempelajari materi yang terdapat pada buku materi pokok. Fokus utama kita adalah mendalami bahwa tata kelola teknologi informasi merupakan elemen penting dari tata kelola perusahaan yang ditujukan untuk meningkatkan pengelolaan TI secara keseluruhan dan untuk mengetahui peningkatan nilai dari investasi di bidang teknologi informasi itu sendiri. Melalui mata kuliah ini, Anda akan memperoleh wawasan mengenai konsep serta fokus area tata kelola SI ataupun TI. Kemudian memahami berbagai jenis kerangka kerja atau framework yang akan digunakan sehingga memiliki kemampuan untuk menyusun tata kelola SITI yang efektif. Saya mengajak Anda untuk aktif di setiap aktivitas yang telah kami sediakan. Semoga Anda diberikan kemudahan dalam mengikuti seluruh rangkaian mata kuliah Tata Kelola Teknologi Informasi. Sukses selalu untuk kita semua.